وقال تعالى: المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف، إلى قوله تعالى: ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. Kemudian firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, المنافقون والمنافقات. Bermula orang-orang yang munafik daripada laki-laki dan orang-orang yang munafik daripada perempuan. Kalau laki-laki ngarannya munafikun, kalau bibinian munafiqat. Nah, ujar Tuhan, orang-orang yang munafik ni laki-laki kah bini-bini lah, بعضهم من بعض. Sebahagian mereka daripada sebahagian itu, apa sifatnya yo orang-orang nang munafik ini? يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Nah, jadi orang-orang nang munafik ini, mereka itu menyuruh untuk mengerjakan perbuatan mungkar, mengerjakan perbuatan dosa. وينهون عن المعروف, dan mencegah daripada perbuatan taat. Nah, jadi kalau orang itulah, lalaki kah bibinian kah orangnya lah, ini Tuhan nang memadahkan. Bila sifat orang itu katuju ialah menyuruh nang kada baik. Bila inya kabaikan, ditangatinya. Nah, itu tanda atau ciri sifat orang nang munafik ya lah. Orang ni handak menggawi amal, handak menggawi kebaikan, lalu dihalang-halanginya, ditangatinya ya lah. Berarti di dalam diri orang itu ada tanda sifat munafik. Ini Tuhan nang memadahakan, adalah Tuhan memadahakan. Ujar Tuhan cirinya, يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Ya. Bila inya gawian dosa, disuruhnya. Bila inya gawian kebaikan, ditangatinya. Itu ciri atau tanda sifat munafik ya lah. Itu ujar Tuhan. Nah, nang di kita khawatirakan ini, kalau-kalau ciri itu ada di dalam diri kita. Nah, munnya ada, istighfar kita minta ampun lawan Tuhan. Misalnya lah, laki ini handak tulak hadir ke majelis ilmu, lalu ditangati oleh bini. Anu abahnya ai, di rumah aja kawani ulun, ulun saurangan, ulun sunyi. Ujar laki, munnya sunyi saurang di rumah, umpat ke majelis gitu ya lah. Ini kada laki ditangati. Nah, berarti di dalam sifat bibinian itu ada tanda munafik. Tuhan menyambat munafiqat ngarannya. Amunnya kebalikannya pang pulang, bini ini handak hadir ke majelis ilmu, nang dituntut ilmu fardu ain, wajib hukumnya lah. Berdosa laki itu menangati. Jangan tulak namanya. Nah, lain misalnya bini handak ke pasar, jangan tulak jar nang laki. Itu wajib taat ya lah. Amunnya menuntut ilmu, ini kewajiban. Amunnya jar laki, jangan tulak. Nah, ayo haja nang bini amun kada tulak. Cuma pian lajari ulun. Ilmu fardu ain, masalah sembahyang, masalah tauhid, masalah tasawuf. Penjelasan kada bisa. Nah, mun kada bisa ya lah. Kayak apa solusinya? Ayo tulak situ. Nah, ini nang di kisah ini mencegah orang handak berbuat baik. Itu tanda munafik. Aturannya kebaikan itu munnya kita kada kawa membantu, kita mendorong orang, ya, menyemangati orang. Kita ini nah kada kawa sudah membantu dengan harta kada kawa, lawan tenaga kada kawa, lawan pikiran kada kawa. Nah, cuma ada orang ini beisi niat handak membantu di dalam kebaikan. Bah, kayak apa? Ayo ikam, anu, empat jua. Gawi, jangan tertinggal. Aku nih takana kulir, nah, kada kawa aku. Nah, artinya kita ini sudah kada menggawi, orang barang disuruh disamangati. Ini kada. Wah, ya malapahi awak, baik santai kita di. Nah, ini nang ada rame ini lah. Sudah saurang kada umpat, bebawaan pulang. Nah, ini berarti sadar kada sadar di dalam diri kita itu ada tanda munafik ya lah. Karena ilmu itu adalah cermin. Ya, ilmu itu menjadi cermin. Artinya semakin kita bertambah ilmu, semakin kita mengetahui keaiban diri kita. Nah, lalu dengan sebab kita tahu dengan keaiban diri, lalu di situlah kita hendak memperbaiki. Ya, oh, aku ini ada pang nah jerawat nah, nah nyaman mengobati. Ada pang nang bisul, ada pang kutil. Kita ni kada tahu, kada bacaramin. Ya kah? Dikira bungas haja tahu. Parasa nih bungas haja, baya maitihi caramin, ya Allah ya Rabbi. Banyak banar kunatnya. Lah. Nah, jadi bila inya gawian kebaikan, kita dahulu. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kita bantu lawan tenaga, kita bantu lawan pikiran, kita bantu lawan harta. Kada kawa, minimal lawan doa. Itu minimal, kita ni kada kawa membantu kebaikan lawan harta, kada kawa. Duitnya kadada. Lawan tenaga kada kawa jua, uratnya nang kadada. Ada ya urat tapi lamah. Lamah sudah uratnya lah. Lain urat nang karas kan masih gancang. Nya ada jua urat nih bahanu lamah, bahanu karas. Lawan pikiran jalurnya kadada koneksi ya lah membantu kita. Mbah kaya apa? Minimal lawan doa. Cuma jangan berataan lawan doa lah. Berdoa berataan. Nah, lalu kita memotivasi lawan urang, itu berarti kita tuh bagus haja ngarannya. Nang kada bagus tadi menangati urang. Nah, kemana pian ja? Anu ja maantar nih nah. Gasan anu menyumbang bahadiah. Berapa? Sejuta. Ih, kebanyakan. Kebanyakan sejuta tuh. 100 gin cukup bae. Tapangaruh jua modalnya mbah disuruh singgah tadi. Ya lah. Bakisah-kisah. Kada jadi maantar tuh gin bakirim haja. Sakali dikirim kada 100 kada jua. 50 haja gin sudah jadi. Nah, ini nang manangati ini nah. Ini paling jahat manusia. Kenapa? Seorang sudah kada menyumbang, ampun seorang dipalarakan, ampun urang dipalarakan pula. Ampun urang ja, ampun seorang kok kurang labih, ampun urang dipalarakan. Nah, itu tanda sifat urang nang munafik ya lah. Bila inya urusan kejahatan, wah, katuju banar. Bebawaan lah pulang. Bebawaan pulang. Ayo kita nah, sedikit saurang aja. Nah, ini ngarannya apa ya? Sifat atau tanda munafik itu ada dalam diri. Tahu kita nih ada ya lah. Nah, minta lawan Tuhan supaya dihilangakan, dibuangakan ya lah. Karena ini penyakit. Kalau penyakit ada di awak, nah, itu karena bahayanya banyak macam-macam tuh lah. Nang dikhawatirakan matinya su'ul khatimah. Nah, itu banyak kayak tanda-tanda nang lain. Di dalam hadis Nabi itu ada, ujar Rasulullah, ayatul munafik salasun. Ini ujar Tuhan tadi lah, bila inya nih mencegah daripada kebaikan, urang dihalang-halanginya untuk beribadat atau disuruhnya urang menggawi dosa. Ya lah. Tanda tuh sifat munafik ujar Tuhan. Kalau Nabi memadahakan tiga, ayatul munafik salasun. Yang pertama, idza hadasa kadzaba. Bilanya bapandir, badusta. Itu tanda urang munafik, ujar Nabi. Bila urang tuh bapandir, badusta sakalinya, itu tanda tuh. Ada kisah ya lah, kakanakan nih, urang nih menggembala kambing. Menggembala kambing. Lalu inya bakuriak di pinggir hutan kaytu. Tolong, tolong, ada serigala. Napa deh urang mandangar minta tolong ni datangan handak membantu. Bila sampai ka situ tatawa inya. Ah, dustai ku lalak jarnya. Bahasa kita tuh lah. Kan urang mandatangi si handak membantu. Sakalinya didustai. Bulikan ai urang. Baya nang kadua, bakuriak pulang minta tolong, tolong, tolong ya lah. Ada serigala nih handak memakan kambing. Datangi urang pulang handak membantu, sakalinya dustainya pulang. Bulikan ai urang. Baya nang katiga minta tolong, kada lagi didatangi urang. Napa? Cukup aja sudah dua kali itu sadang ai sudah dustai lah. Dusta gin. Bilang nang tatarusan dustai urang tarus, hakun aja tarus. Sakalinya napa nang katiga tadi dasar bujuran datang serigala, habis kambing dimakaninya. Dia bulik udah manangis lagi. Nah, kenapa yo? Gara-gara di dalam dirinya ada sifat munafik. Satu ya, bilanya bapandir, badusta. Maka bila sudah sakali badusta, itu pasti ada kena dusta nang lain. Karena dusta nang pertama itu mau kada mau inya tutupi dengan dusta nang kedua. Nang kedua ditutupi dengan dusta nang ketiga dan seterusnya. Kada bahabis-habisan ya lah. Nah, ini berat banar nya lah. Karena di antara sifat Nabi nang wajib lah, nang wajib dimiliki oleh seorang nabi dan rasul itu adalah sifat sidik. Sifat benar atau jujur itu luar biasa. Nang bepadah seadanya, A ya A, B ya B, di muka ya sama, di belakang kada belain ya lah. Berapa ja anunya, laporannya, ada pang anu sekian ja. Biar ke bawah lain sekalinya. Lah, bedusta. Nah, ini sifat munafik ujar Nabi. Nabi ketika berjalan di pasar, ada orang napa bejual gandum. Di pasar Madinah nih orang bejual gandum. Cuma gandum nang basah itu ditutupinya lawan gandum karing. Jar kita napa ya, dicampur. Kada dilainakan nih nang karing, khusus karing, nih nang basah. Karena kan beda timbangannya. Ibarat ada banyunya napa? Nabi orang khawas ya lah. Pinandu. Bujur ai ditutupi lawan nang karing. Dicucuk Nabi nah. Sakalinya napa? Basah di bawahnya. Nah, ujar Nabi napa? "Man ghasyana falaisa minna." Siapa yang menipu kami bukan termasuk golongan kami, jar Nabi. Ayo, mun kada diakui Nabi umat, kada diakui Nabi golongan, masuk ke mana lagi golongannya lah? Bedusta ngarannya. Macam-macam bae nang didustaakan tuh macam-macam. Ada lah ja bedusta tuh nang boleh, artinya kada jadi dosa. Ada lah ya? Ada. Apabila dusta itu untuk mendamaikan dua orang nang bertengkar. Laki bini nih bakalahi misalnya. Nang bini baangkut membawa baju ya lah. Membuati ke dalam kompor. "Aku bulik," jar nang bini, "ke rumah abah." Beranai nang laki. Membuati baju nang bini nih ya lah. "Aku bulik bujuran nah." Beranai nang laki. "Tulak nah aku aja." Padahal tuh minta tangati itu. Tulak nang bini tadi ke rumah nang kuitan. Bakalahi nih. Bapisah, ada bapisah awak tuh, bukan bapisah batalakan. Pisah ranjang aja lah. Nah, lalu ada urang penengah. Artinya urang nang handak mendamaiakan. Nah, lalu dipandirinya nang laki tadi. Padahal kadada nih. Nang laki dipandirinya. Anu, abahnya si anu ai. Bini ikam tuh pas sayang banarnya bepadah. Handak banar babulikan, bakumpul sama-sama kaya biasa. Ada. Cuma inya tuh supan pang nang datang badahulu ka rumah. Amun diambili inya hakun ai. Oh iya, kaja nang laki. Aku ni asa kada nyaman jua mun kadada anunya ya lah, kalau pina supan datang maambili. Amun kaya itu ja nang laki, kena aku ambili. Nah, padahal kadada nih. Datang pulang ka rumah nang bini tadi. Rumah kuitan nang bibinian, bapandir pulang di situnya. Laki ikam tuh pas sayang banar sebenarnya. Handak banar babulikan pulang. Aku ni jar nang bini, iya ai jua, cuma asa supan jua badahulu. Ikam hakun lah mun diambili? Bah, hakun banar aku bulik ja. Nah, lalu wayah lah, bah nang di anunya tadi, dipandirinya satu nang satu nih. Datang nang laki maambili ka rumah, napa daya pada babuat ha lagi. Nah, ini ngarannya badustanya demi kebaikan urang. Itu boleh lah, boleh ya. Boleh itu, itu istisna dulu ya. Amun badusta demi kebaikan saurang pang ja. Manukar 10.000, bapadah manukar 15, manjual 20. Lah, itu kada bulih kan membunguli. Nah, itu lain dusta nang dibulihakan itu. Nah, jadinya kada jadi bapisahan, rami pulang bakumpul. Imbah satahun baundangan ya lah, batasmiah. Nah, hanyar haja tabungkar rahasia tadi pada didustai sidin. Kada bapa ai lagi, himung lagi. Atau urang handak dizalimi, handak dibunuh misalnya tuh lah, lalu minta tolong lawan kita, kita sambunyiakan, datang nang urang handak mambunuh tadi, adakah malihat si anu? Kadada di sini. Kadada malihat di sini ja, di dalam ada ya lah. Coba kada batauriah pang, itu ngarannya mahalabiu. Mahalabiu itu kada badusta. Cuma urang narai salah paham. Nah, itu yang pertama, iza haddasa kadzaba. Bila inya bapandir, dusta. Maka pian bila inya tamulai ngalih banar mahilangakan. Badusta aja hari-hari. Aku buhannya aja mun kada badusta asa garing awak. Nah, ya am. Itu ngarannya mandarah daging dah. Nah, yang kedua pulang ujar Nabi, wa iza'tumina khana. Apabila diberi amanah khianat. Diberi amanah nih khianat, itu termasuk tanda orang munafik. Maka bakawan biasanya ini takumpul, dustanya ada, khianatnya ada. Ya kan? Itu jelas banar munafiknya, tandanya banyak. Diberi amanah nih. Misalnya nanti tolong jagaakan kendaraan nih. Orang minta jagaakan aja. Aku handak tulak misalnya ke Banjar, aku minta jagaakan. Ya amanahi nih. Tulak ai. Baya bulik, hilang kaca spion sabelah. Bannya kimpis ya lah, nangapa hari-hari dilecak orang dipakai misalnya. Padahal orang minta jagaakan haja, kada minta pakaiakan. Bepadah kada, nah itu ngarannya khianat atas amanah, ya lah. Nah, yang ketiga tanda munafik itu jar Nabi, wa iza wa'ada akhlafa. Apabila bajanji menyalahi. Nah, itu tanda munafik jua tuh. Apabila bajanji tuh hingga menyalahi. Makanya bila kita itu adalah handak bajanji lawan urang, munnya kawa, insya Allah aja. Jangan bajanji. Kalau kita kada kawa menepati. Insya Allah tuh gin, munnya kita kada kawa tuh, kada kawa datang, kada kawa hadir, jangan bainsya Allah jua. Baik bapadah, mohon maaf, aku hauran. Ini kada insya Allah aja, hadang-hadang urang. Misalnya tuh, jadi jangan bepasti tuh, fala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Insya Allah isuk, insya Allah ya lah. Oh pasti isuk ya lah. Hanya orangnya hiraan, nah, orang kada kawa datang ya lah. Nah, jadi ujar Nabi sifat urang munafik itu ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf ya lah. Nah, al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Jadi orang-orang munafik itu ya orang-orang nang fasik. Orang munafik tu ya orang fasik. Orang fasik tu orang nang manggawi dosa. Orang nang mangarja dosa tu lah, tu fasik ngarannya. Nah, orang-orang nang ini dijanjiakan Tuhan, wa'adallahul munafiqina wal munafiqati wal kuffar nara jahannama khalidina fiha. Allah Ta'ala berjanji atas orang-orang nang munafik, laki-laki kah bini-bini kah, dan orang-orang kafir. Apa janji Tuhan? Nara jahannama, yaitu tempatnya neraka jahannam. Khalidina fiha, kekal di dalamnya. Hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum azabun muqim. Nah, dapat laknat dan dapat siksa. Nah, mudahan kita selamat berataan ya lah.